Buenos días, alegría, qué tranza familia bella. Miren aquí con ustedes, antojando como siempre. ¿Saben qué me ando preparando en mi día de descanso? Por sugerencia de mi compa La Dunas Du, con un quesito Oaxaca. Este es queso, señores, no fregaderas. ¿Se acuerdan el video que les hice del queso de Oaxaca, del queso Etla de Hebra? Súper rico, súper bien hecho. Bueno, en muchos lados hay buen queso. Yo soy de Chihuahua y también indudablemente el queso menonita es bueno. Y en muchos lados hay buen queso, pero este queso de Hebra de Oaxaca sí que súper, súper plus, recomendado. Me voy a hacer un omelette. Ahí ya está el huevo previamente batido con pimienta. Se fijan, hice un poco de tocino, pues. Y acá tengo las verduritas, que es básicamente chile serrano, ¿cómo se llama? Calabacita criolla, ¿cómo se llama? Tomate, todavía no me despierto bien. y bueno, básicamente lo que hay que hacer es, primero voy a poner la verdura, como la ponen en la plancha los chefs, a cocinar. Después de poner la verdura a cocinar, la voy a sacar a este plato. Después voy a poner los huevos encima para que se cocinen, y encima le voy a echar primero el queso Oaxaca para que se gratine y después la verdura que ya estaba previamente cocinada, y envuelvo mi respectivo omelette. ¿Cómo la ven, familia? Fácil, tan tranquilo, fácil, chida, tempranero, nutritivo. Échenle ganas, no se me raje. Vamos con Toño.